Schéine gudde Moien, ech sinn de Weber Ben aus dem Restaurant Gudde Kascht an haut zesumme maache mer Beurre aux betteraves rouges. Mir gesinn awer och wéi mer e mat Muerte maachen oder mat Quatre d'épices. Fir eise Botter Betterave rouge ze maachen, brauche mer fir d'éischt e gudde Botter, eng gutt ofgekachte rout Rommel an Fleur de sel. Sou, fir unzefänken brauche mer dann en hallwe Botter, dat heescht gutt 250 Gramm. Mir brauchen esou vill Mass, well soss packt de Mixer et net fir ze mixen. Dann fänke mer eigentlech schonn u mat der Recette. Dat heescht mir maachen eis Plaque net ze waarm, sou 5, 6, 7. Dann huele mer eise Botter. A mir loossen deen dann schmëlzen. Sou, wann dann de Botter geschmolt ass, dann ass et och schonn Zäit fir eis rout Rommelen derbäi ze ginn. Dat heescht mir ginn déi einfach an d'Dëppe mat dran. An dann erhëtze mer déi enke ganz kuerz, well elo duerch d'rout Rommel de Botter enke méi kal ginn ass. Loosse mer just enke datt e kuerz spruddelt. Soubal een da gesäit, datt d'Faarf vun de Betteraven sech liicht hieft, dat heescht de Schaum uewendrop, dee gëtt e bësse rosa, roudelzeg, dann gëtt et héich Zäit fir d'Feier auszemaachen a mir ginn iwwer bäi d'Mixen. Lo stelle mer deen an de Frigo bis datt e kal gëtt an dann ass en scho fäerdeg fir ze genéissen. Lo hu mer de Rommelsbotter gesinn. Wann der awer elo wëllt och Muertebotter maachen, braucht der nëmmen d'Muerten ze schielen, se gutt laang ofzekachen, sou datt se richteg mëll sinn, sou datt een se bal an de Fanger kann zerdrécken. An dann déi selwecht Prozedur maache wéi mat de roude Rommelen. Wann der natierlech och wëllt elo fir eis schéi Wanterzäit hu mer natierlech och Quatre d'épices. An dann amplaz iwwerhaapt iergendeppes ofzekachen, braucht der just de Quatre d'épices an de geschmolzene Botter dran ze ginn, dat dann zéien ze loossen an dann och kal ginn ze loossen.